Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi kosakata dan kalimat dalam bahasa Madura yang biasa digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca sè la lopot pangocabhân sareng tolèsan. Diangkut, èangko', èangko'. Mau diangkut ke mana? Èangko'a kamma? Èangko'a kamma? Diangkat, èangka', èangka'. Diangkat siapa? Èangka' sapa? Èangka' sapa? Ingat, enga', enga'. Aku tidak ingat siapa orangnya. Sèngko' ta' enga' sapa orèngnga. Sèngko' ta' enga' sapa orèngnga. Hidung, èlong, èlong. Hidungnya mancung sekali. Èlongnga cè' lantogghâ. Èlongnga cè' lantogghâ. Mau, endâ', endâ'. Orangnya tidak mau diberi uang. Orèngnga ta' endâ' èberri' pèssè. Orèngnga ta' endâ' èberri' pèssè. Mau, ghellem, ghellem. Siapa yang mau makan durian? Sapa sè ghellem ngakan durin? Sapa sè ghellem ngakan durin? Jari-jari, ghârighi', ghârighi'. Jari-jariku nyeri semua. Tang ghârighi' nyèlo kabbhi. Tang ghârighi' nyèlo kabbhi. Buat, ghâbây, ghâbây. Buat apa? Ghâbây apa? Ghâbây apa? Sakit, ghering, ghering. Kucingnya sakit, harus dibawa ke dokter hewan. Kocèngnga ghering, kodhu ghibâ ka dokter hewan. Kocèngnga ghering, kodhu ghibâ ka dokter hewan. Marah, ghighir, ghighir. Jangan nakal biar tidak dimarahi. Jhâ' lèng-mellèng malè ta' èghighiri. Jhâ' lèng-mellèng malè ta' èghighiri. Bawa, ghibâ, ghibâ. Tolong bawakan barangku. Tolong ghibâ'aghi tang bhârâng. Tolong ghibâ'aghi tang bhârâng. Gigi, ghighi, ghighi. Giginya gajah panjang. Ghighina ghâjâ lanjhâng. Ghighina ghâjâ lanjhâng. Bangun, jâgâ, jâgâ. Tadi pagi bangun jam berapa? Ghellâ' ghi' langkong jâgâ pokol bârâmpa? Ghellâ' ghi' langkong jâgâ pokol bârâmpa? Jamu, jhâmo, jhâmo. Saya suka minum jamu. Engko' senneng ngènom jhâmo. Engko' senneng ngènom jhâmo. Jenggot, jenggu', jenggu'. Wajahnya kelihatan lebih bersih setelah jenggotnya dicukur. Robâna katon lebbi bersè samarèna jenggu'na ècokor. Robâna katon lebbi bersè samarèna jenggu'na ècokor. Lidah, jhilâ, jhilâ. Lidahku terasa panas setelah makan cabe. Jhilâna engko' ghâressa panas samarèna ngakan cabbhi. Jhilâna engko' ghâressa panas samarèna ngakan cabbhi. Baju, kalambhi, kalambhi. Ini bajunya siapa? Arèya kalambhina sapa? Arèya kalambhina sapa? Kaos. Kaos. Aku suka kaos berwarna hitam. Sèngko' senneng kaos abherna celleng. Sèngko' senneng kaos abherna celleng. Kalung. Kalong. Kalong. Kalungku baru. Kalongnga engko' anyar. Kalongnga engko' anyar. Gelang. Ghellâng. Ghellâng. Kemarin ibu membeli gelang di pasar. Bâri' ebhu mellè ghellâng è pasar. Bâri' ebhu mellè ghellâng è pasar. Cincin. Sello'. Sello'. Cincinku hilang saat berenang. Tang sello' èlang teppa'na alangngoy. Tang sello' èlang teppa'na alangngoy. Tempat duduk. Katoju'ân. Katoju'ân. Di sini tidak ada tempat duduknya. Neng kanna' tadâ' katoju'ânna. Neng kanna' tadâ' katoju'ânna. Tempat tidur. Katèdungan. Katèdungan. Tempat tidurnya rapi sekali. Katèdunganna rapi ongghu. Katèdunganna rapi ongghu. Kalau. Kalamon. Kalamon. Jangan dipaksa kalau tidak mau. Jhâ' paksa kalamon ta' endâ'. Jhâ' paksa kalamon ta' endâ'. Keinginan. Karep. Karep. Ini bukan keinginanku. Arèya bânnè karebbhâ engko'. Arèya bânnè karebbhâ engko'. Semua. Kabbhi. Kabbhi. Nanti berangkat semua ke Surabaya. Dhâggi' mangkat kabbhi ka Sorbhâjâ. Dhâggi' mangkat kabbhi ka Sorbhâjâ. Seperti. Kadi'. Kadi'. Wajahnya seperti temanku. Robâna kadi' tang kanca. Robâna kadi' tang kanca. Ambil. Kala'. Kala'. Aku mau ambil obat dulu di apotek. Sèngko' ngala'a obhât ghâllu neng apotek. Sèngko' ngala'a obhât ghâllu neng apotek. Kawin. Kabin. Kabin. Jangan lama-lama pacaran, segera kawin. Jhâ' bit-abit asir-sirân, dhuli kabin. Jhâ' bit-abit asir-sirân, dhuli kabin. Makan. Kakan. Kakan. Nasiku dimakan tikus. Tang nasè' èkakan tèkos. Tang nasè' èkakan tèkos. Kalah. Kala. Kala. Kalah menang itu biasa. Kala mennang ajiyâ biyasa. Kala mennang ajiyâ biyasa. Juga. Kèya. Kèya. Aku ikut juga. Sèngko' noro' kèya. Sèngko' noro' kèya. Kembang. Kembhâng. Kembhâng. Tiap hari kembangnya harus disiram. Sabbhân arè kembhângnga kodhu èsèram. Sabbhân arè kembhângnga kodhu èsèram. Dapat. Kennèng. Kennèng. Dapat diambil sebelum tanggal 5. Kennèng èkala' saghitta'an tangghâl 5. Kennèng èkala' saghitta'an tangghâl 5. Kenyang. Kennyang. Kennyang. Kalau sudah kenyang, tidak usah makan lagi. Mon la kennyang, ta' osa ngakan polè. Mon la kennyang, ta' osa ngakan polè. Kencing. Kemmè. Kemmè. Siapa yang barusan kencing, baunya pesing. Sapa sè ghi' buru akemmè, bâuna lasèng. Sapa sè ghi' buru akemmè, bâuna lasèng. Kentut. Kento'. Kento'. Tidak boleh ngentut sembarangan, malu. Ta' ollè akento' dhân-bâdhân, todus. Ta' ollè akento' dhân-bâdhân, todus. Kuping. Kopèng. Kopèng. Jangan terlalu keras, nanti kupingmu rusak. Jhâ' nyèng-lanyèng, dhâggi' kopèngnga rosak. Jhâ' nyèng-lanyèng, dhâggi' kopèngnga rosak. Kuku. Koko. Koko. Potong kukumu, sudah panjang. Ketthok kokona bâ'na, la lanjhâng. Ketthok kokona bâ'na, la lanjhâng. Cucu. Kompoy. Kompoy. Cucumu berapa? Kompoy bâ'na bârâmpa? Kompoyya bâ'na bârâmpa? Kuburan. Kobhurân. Kobhurân. Mau dikuburkan kapan? Èkobhurraghi bilâ? Èkobhurraghi bilâ? Keris. Kerrès. Kerrès. Keris ini peninggalannya kakekku. Kerrès arèya dhingghâlânna tang emba. Kerrès arèya dhingghâlânna tang emba. Pelan. Laon. Pelan-pelan saja, yang penting selesai. On-laon bhâi, sè penting marè. On-laon bhâi, sè penting marè. Dulu. Lambâ'. Lambâ'. Dulu aku sering ke sini. Lambâ' engko' segghut dâ' kanna'. Lambâ' engko' segghut dâ' kanna'. Perempuan. Binè'. Binè'. Ini anakku yang perempuan. Arèya tang ana' sè binè'. Arèya tang ana' sè binè'. Leher. Lè'èr. Lè'èr. Kenapa lehermu kok merah? Arapa lè'èr bâ'na ma' mèra? Arapa lè'èr bâ'na ma' mèra? Licik. Lècèk. Lècèk. Orang licik tidak akan dipercaya. Orèng lècèk ta' kèra èparcajâ. Orèng lècèk ta' kèra èparcajâ. Lewat. Lèbât. Lèbât. Kamu lewat mana kok lama? Bâ'na lèbât kamma ma' abit? Bâ'na lèbât kamma ma' abit? Lekas. Lekkas. Lekkas. Semoga lekas sembuh. Mandhâr lekkas bârâs. Mandhâr lekkas bârâs. Capek. Lesso. Lesso. Tidur dulu biar tidak capek. Tèdung ghâllu, malè ta' lesso. Tèdung ghâllu, malè ta' lesso. Lengan. Lengngen. Lengngen. Lengan mana yang sakit? Lengngen kamma sè sakè'? Lengngen kamma sè sakè'? Lebih. Lebbi. Lebbi. Tolong lebihnya dikembalikan. Tolong lebbina pabâli. Tolong lebbina pabâli. Lupa. Loppa. Loppa. Mau hujan, jangan lupa bawa payung. Para' ojhâna, jhâ' kaloppaèn ngèbâ pajung. Para' ojhânna, jhâ' kaloppaè ngèbâ pajung. Mati, matè, matè. Listriknya mati, TV-nya tidak bisa dinyalakan. Listrikka matè, TV-na ta' bisa èodi'in. Listrikka matè, TV-na ta' bisa èodi'in. Sudah, marè, marè. Kamu sudah sholat? Bâ'na marè abhâjâng? Bâ'na marè abhâjâng? Baca, maca, maca. Banyak membaca, banyak ilmu. Bânnya' maca, bânnya' èlmo. Bânnya' maca, bânnya' èlmo. Anak, laki-laki. Kacong, kacong. Ini anakku yang bungsu. Arèya tang kacong sè bungso. Arèya tang kacong sè bungso. Mata, mata, mata. Perbanyak makan wortel untuk kesehatan mata. Pabânnya' ngakan wortel ghâbây kasèhadhân mata. Pabânnya' ngakan wortel ghâbây kasèhadhân mata. Mandi, mandi, mandi. Mandi air hangat biar tidak capek. Mandi aèng anga' malè ta' lesso. Mandi aèng anga' malè ta' lesso. Berdiri, manjheng, manjheng. Kakiku terasa sakit setelah berdiri lama. Tang soko ghâressa sakè' samarèna manjheng abit. Tang soko ghâressa sakè' samarèna manjheng abit. Meskipun, makkè, makkè. Meskipun hujan, aku tetap berangkat. Makkè ojhân, sèngko' pagghun mangkat. Makkè ojhân, sèngko' pagghun mangkat. Ingus, mèro', mèro'. Buang ingusnya dulu. Buwâng mèro'na ghâllu. Buwâng mèro'na ghâllu. Mikir, mèkkèr, mèkkèr. Pikir dulu sebelum dilakukan. Pèkkèr ghâllu saghi' tang èkalako. Pèkkèr ghâllu saghi' tang èkalako. Minta, mènta, mènta. Kamu boleh minta apapun kalau lulus ujian. Bâ'na ollè mènta apa bhâi mon lulus ujian. Bâ'na ollè mènta apa bhâi mon lulus ujian. Beli, mellè, mellè. Mau beli apa? Terro mellè apa? Terro mellè apa? Atau bisa juga, mellèya apa? Mellèya apa? Menang, mennang, mennang. Menang atau kalah, yang penting sportif. Mennang otabâ kala, sè penting sportif. Mennang otabâ kala, sè penting sportif. Mulai, molaè, molaè. Kapan mulai dikerjakan? Bilâ molaè èkalako? Bilâ molaè èkalako? Pulang, molè, molè. Matikan lampunya sebelum pulang. Patè'è lampuna saghi' tang molè. Patè'è lampuna saghi' tang molè. Makanya, molana, molana. Makanya bangun pagi biar tidak telat. Molana jâgâ ghi' lagghu, malè ta' tellat. Molana jâgâ ghi' lagghu, malè ta' tellat. Terima, narèma, narèma. Sudah terima oleh-olehnya? Marè narèma lè-ollèna? Marè narèma lè-ollèna? Nangis, nangès, nangès. Anak itu nangis karena tidak naik kelas. Na'-kana' arowa nangès polana ta' ongghâ kellas. Na'-kana' arowa nangès polana ta' ongghâ kellas. Nonton, neggu, neggu. Boleh nonton TV setelah belajar. Ollè neggu TV marèna ajhâr. Ollè neggu TV marèna ajhâr. Nginap, ngènep, ngènep. Tiap bulan saya rekreasi dan nginap di hotel. Bân bulân engko' akalènjhâr bân ngènep neng hotel. Bân bulân engko' akalènjhâr bân ngènep neng hotel. Ngajar, ngajhâr, ngajhâr. Saya sering membantu dosen ngajar mahasiswa. Sèngko' segghut mènto dosen ngajhâr mahasiswa. Sèngko' segghut mènto dosen ngajhâr mahasiswa. Hamil, ngandung, ngandung. Hamil berapa bulan? Ngandung bârâmpa bulân? Ngandung bârâmpa bulân? Menggali, ngallè, ngallè. Buat apa kamu menggali lubang? Ghâbây apa bâ'na ngallè lobâng? Ghâbây apa bâ'na ngallè lobâng? Memakai, ngangghuy, ngangghuy. Tiap Lebaran, semua orang memakai baju baru. Sabbhân tellasan, kabbhi orèng ngangghuy kalambhi anyar. Sabbhân tellasan, kabbhi orèng ngangghuy kalambhi anyar. Dengar, ngèdhing, ngèdhing. Telingaku yang kiri tidak bisa mendengar dengan jelas. Kopèngnga engko' sè kanan ta' bisa ngèdhing sè jelas. Kopèngnga engko' sè kanan ta' bisa ngèdhing sè jelas. Oke, teman-teman, mator sakalangkong, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.